Es sur unas escotisas que son entrats les joens del Quadrilh Occitan. Nòstre grop es un grop que nos ven de Tolosa e avèm dançat un pauc pertot e en particulièr aquí a Donas. Anam començar per una dança que nos ven de Sent Gaudenç, aquí la Trompusa. Per aquela dança, les joves gaitan las domaisèlas per essajar d'en trapar una. Aquí la Trompusa. Las femnas marchavan a pè. E alòrs, le mercat èra plan luènh e per passar le temps, cantava: «Tric-trac, vau a la fièra, tric-trac, vau al mercat. En plaça per una polca piquée.» Al mes de junh, le blat èra espandit sur una plaça que s'apelava un sòl, e aquí dessús fasián saltar garçons e jovenes a fin de separar la palha del gran. Aquí le branlo de Sant Suran. Aquel lo vent del Volvèstre, el rondèl del Volvèstre. Les gents nos dison: es el país de la salsissa. D'acòrd. D'autres, le país des avions. Mès avant tot aquò, i aviá quicòm qu'aviá fait le torn del monde, es una pichona flor, una flor amb laquala avián creat aquela dança, la dança, la polca de Violeta. aquela part èra un cant. Margarida e lo boçut. Dança de la Marie Congo.